Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Spot Cleaner vakum pore cleaner sistemi. Bu siyah noktaları sözde siyah noktaları temizleyen vakum sistemi son günlerde internette çok yaygındır. Sizin için aldık, denedik. Yani işe yaramadığını gördük. Hemen sizinle birlikte bir test yapacağım. Deneme yapıyorum. Gördüğünüz gibi internette gösterdikleri gibi değil. Ee, Bir parmağım kadar. Görüyorsunuz işte. Neyse, biz deniyoruz. Hemen denemesini yapıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi pilimizi yerleştirdik. Evet. Şimdi cihaz çalışır vaziyette. Gördüğünüz gibi çok enteresan bir vakum sistemi. Yani dolandırıcıların sözde siyah noktaları temizlediği cihaz. Hiçbir şekilde hiçbir çekim yapmıyor. Bakın yani e, hiçbir şekilde çekim yapmıyor. Yani kesinlikle almayın, tavsiye etmiyorum. Kesinlikle 80 TL'niz çöpe gider. Bakın yani şu kollarımdaki tüyleri görebiliyorsanız yani onlar bile almıyor. Gördüğünüz gibi bayanlar, beyler, hiç boşuna heveslenmeyin. Vakum sistemi gördünüz ve ben bunu çöpe atıyorum, kırıyorum şimdi. Evet.